Pamiarsa, ogoh-ogoh sane ketahipun kairing antuk tetabuhan bleganjur sane mangkin taler wenten sane nganggen rekaman musik. Parindikan punika banget kapariselselang santukan nenten nyihnayang kabudayan Bali. Panglimbak jaman sane mangkin mawasana majeng kesenian sane wenten ring Bali. Sakadi kawentenan ogoh-ogoh sane ketahipun kairing antuk tetabuhan gong sane mangkin wenten sane nganggen rekaman musik. Yadiastun praktis, parindikan punika majanten ngirangin semertin saha tetujon kawentenan ogoh-ogoh. Wakil Ketua Majelis Pertimbangan dan Pembinaan Kebudayaan Listibia Kuta Utara, Agus Ari Priastana ngaptiang, suang-suang krama wiadin seketruna mangda nganggen tetabuhan gong rikalaning ngusung ogoh-ogoh, boya nganggen kaset wiadin CD. Kawentenan tetabuhan saking kaset wiadin CD rekaman majanten jagi mawasana kaon majeng kesenian Bali. Parindikan puniki lempas saking tetujon saking pemerintah ri sajeroning nglimbakang wiadin nglestariang kesenian Bali. Kalau masyarakat, pemuda-pemuda di tiap banjar masing-masing itu harus mengarak ogoh-ogoh itu sebagai aspirasi seni. Aspirasi seni itu merupakan kreativitas anak muda yang isinya, apa namanya, fragmentari kah, apakah ini, jangan berarogansi. Tidak cocok rasanya kalau ogoh-ogoh pakai musik. Kalau pakai bleganjur kan lebih mantap dia artinya. Kalau pakai musik itu kan membuat arogansi tinggi, bisa bikin jogging di jalan-jalan, membuat masalah pada tempat umum sama banjar, sama antara banjar. Kalau pendapat tiang tidak cocok nika. Siosan prasida ngaonang seni budaya Bali, tetabuhan saking rekaman CD wiadin kaset, taler sering ngwetuang prakara wiadin rebat pantaraning krama wiadin seka sane ngusung ogoh-ogoh. Trimaja, Bali TV.